non MEC kilik nang kili jia porte bok hetlo lapen non apong jongsi BJP asong aphan pahai thurong pute karbia tumta sit cap wo iga so aphan dim ke pek kachedondun angthek pusi jai katharpen kepangdang Phuloni constituency ke parlo Tarabasa Benjamin Taro arong along APHLC pencherok tok amai kangnipon Bangso amai along Phuloni constituency APHLC amai phu Dhuniram timung pensi mai chari ponlo Labangso amai along Aluhi aman pen APHLC amai phu Jai Kathar Kursing timung lapen dipen rong piatum chetong dun Mai along kachethan chepare pon athe non bang phu kangwaya por nangkelelo lasi BJP atum sai kaprek pen claim ta thek Jakong lang no la pen tangka pen radaphan ke bayakam claim ta thek bonta APHLC atum lahai claim du nangni arona teng pen le claim nang pipotsi BJP atum lason claim nang kok lopute BJP atum kopi pensi non arong meeting damsi radaphan thanpo athe hemprek alam thanji pute than hai hilo athe kedam tang hemprek amen pensi radaphan chongthui ponlo bonta kedam tang jangmipo niphai inkoira nerkep arni ke Rat thek dakpen hemprek alam ki pangsam kangrilo lasi latum ke radaphan kachang thui iji aphan avelo puta chethan pon atumi kadovita arjudun long hurlo ali ge doji ge thang dawe alangli prime minister wang set akam ave hala university college ke biji po akam mangai lage dagamata claim private college ke rong sota pati bom lagadi lage prime minister wang sera kam ve lage lapen ke dak kapi thika bange ni tunga chinia teng ke aprang ben ni tum pulo lage hala bongali tum phan kapi thiri si wang che thana linsta bongali tum rong sinang sun lo mati di han dak sinang sun lo towar da selam pidet loge ha utor borbil pu bang ur ir det lo karbi arong amen ke than lap lo non atumi si loring the pi palang li tuma kachi putu chotanat bang loring the pi la pen rong kut bu anta than lap le ha revenue a bohialong land revenue a bohialong ke hadake loring the pi put ave to that lo non ke hadake bang utor borbil bu se tok lo non ke patta lo anta Phuloni pen dirchuna rongpi karbiang long life